Ndiyabulisa kuni babukeli beUthando TV othetha ngokwakho Peter. Ndiyanamkela kwivumbi yethu namhlanje. Elibaleka phambili kwezi ndaba zanamhlanje sisekuphumleni community hall kwispelling bee esibanjwe Uthando LoMzali. Masingeneni ngaphakathi siyozibonela. Ndachilo nakuba ndathi ndibathanda njengaba abantwana niyabona masithi uthando lomzali so bonke abantwana balapha kule lokishi ekuphumleni sibanika uthando lomzali neteam yam because bakhona abanye abantwana abangaluviyo uthando lomzali athi umntana mhlambi sesiza nanomsebenzi wesikolo fumanise umntana uyathanda umsebenzi wakhe wesikolo but umzali yena akanaxesha lalo nto leyo. Inceba siphinde sinibulise babukeli beUthando TV. Ecaleni kwami ngoku ndime nefounder yoUthando LoMzali, umququzeleli wale mini namhlanje. Molo sisi kunjani? Ndiphile nam. Ungasichazela uba bekusenzeka ntoni namhlanje? Namhlanje ibisi spelling bee ne-Maths Olympiad for i-public primary schools ezisemaphandleni. Oh, so ibiyintoni injongo yale mini namhlanje? Injongo yanamhlanje kukuba ndifuna abantwana ba-experience ezinto ezi-experience kwi-multiracial schools because i-department iyazenza ezi zinto i-spelling bees and everything but ootitshala mhlawumbi bangabi na-chance ii-resources so abakwazi ubasa ke ngoku abantwana bayokwenza ezo zinto so ndifuna abantwana nabo bave kamnandi njengesine-after school program so ndibathatha ukuba basesikolweni so mandibenzise babise kamnandi. So injongo yale mini namhlanje ngokubona kwakho ifezekile? Yes. Ungabakhuthaza uthini abantwana bangaphumelelanga namhlanje? Abantwana bangaphumelelanga ndingabakhuthaza phofu ndingaqala ngabazali because yonke le nto ilele ukuthi bazali xa umntana esithi mhlawumbi uyaphuma uyokwenza loo nto wena as umzali uthi awuzuyenza loo nto leyo uyabo. Kwesike xa izaphinda ibe yinto ye-community ingabi yinto yesikolo kuba bona bafuna ibe yenziwe kwii-premises zesikolo so abantwana ndiyabakhuthaza uba mabafunde for reading for enjoyment. I-reading club ikhona iyafunctiona anytime umntana efuna ukuza azofunda angaza azofunda so abantwana ndiyabakhuthaza uba isikolo ukufunda infact kubaluleke kakhulu because for one ndisafunda nangoku ndilala nje so umntana angathi mhlawumbi ufeyilile okanye akakho good kuloo nto leyo avele agive aphe because not wonke umntana uyafana umntana omnye uyakude mhlawumbi emagameni omnye uyakude ekuspeleni omnye uyakude ekubhaleni omnye uyakude emananini kwi-maths so umntana loo nto yakhe akude kuyo maka-excel. Enkosi kakhulu ke sisi. Thank you. Siphinde sibulise kuni babukeli beUthando TV. Apha ecaleni kwam ndime noMiss wasezingisa nabantwana bakhe. Molweni Miss kunjani? Molo mama. Siphilile ngosakhondoretweni. Ndiphile nam Miss.
Uziva njani ngale mini yanamhlanje? Yho, ndicinga uba ndingayitolika nje ngoba I'm in the 7th heaven ngoku ngalo mzuzu ndikuwo. Ndivuya kakhulu. Mem, uziva njani kuba abantwana besikolo sakho, abantwana bakho bephumelele? Mntanasekhaya njengoba besenditshilo uba inoba ingathi andikwazi nonyathela namhlanje. Ndivuya kakhulu uba abantwana bam bephumelele. If besiyazi uba sawuinterviewa qinisekile ayireflektile impumelelo sinayo yegruphu imi kule ndawo asiphelelanga. Number 1 akekho apha phakathi kwethu netrofi yakhe, kodwa ke naba abantu baphumeleleyo nalo secanga kwam trofi yakhe semkeni omakhulu. So benizawuyibona into yobana izingisa iphumelele emhlobo omni kule program. Grade 4 wethu uzithathe zonke iitrofi ezikhoyo, number 1, number 2, number 3 grade 4 wethu in English. Then grade 3 wethu sifumene number 3, nansi itrofi ka number 3 esiphakathini. Siyaqala ke isiXhosa kulo nyaka besingenaso, but i-English besiyiqalile unyaka opheleyo besiphumelele nakulo nyaka opheleyo. So unoyicinga ke abantu balapha eDongwe bayayazi uba izingisa sesikole esincinci kakhulu esesidume ngoba siyaphela siyavalwa, but sizama ubonakalisa into yobana sisavuliwe ingcango ngurhulumente. We are going to do it and we are going to make it. And thina ke as i-team yasezingisa sikholelwe ekubeni uba umntana you develop him or her holistically. Awumi ujonge into enye. Siyayazi ngamanye amaxesha ezi programs ziyayibetha i-curriculum because funeka ukhe uyihoye le program ube no-curriculum efuneka ihambile, but ngenxa yekamva lomntana omnyama siyayazi into yoba holistically funeka bedevelophe i-public speaking skills bazazifumana kule ndawo. Siyayazi uba funeka bedevelophe ukuzithemba, confidence funeka beme kule ndawo. So nisinike i-opportunity, mna ndinombulelo kuni ukusinika that opportunity to come and help our kids to learn these skills abazazidinga ekuhambeni kwexesha loba bakwazi uzenza. It's not about academic only, but it's also about the skills, people skills abazazifunda on the way enisincedisayo ke ngokuba bazoshowcase kule ndawo. Okay mama, so ungabakhuthaza uthini aba bangakhange baphumelela? Mntanasekhaya, I think umuntu ebesithethela apha as i-motivational speaker or i-guest speaker yethu namhlanje iwatye yawagqiba, because it is not about i-failure. Sifanele kuba sihlale sibafundisa it's just a setback, and ukungaphumeleli namhlanje doesn't mean into yobana you are a failure, but ukuba ngumuntu ophumelela i-success ukuphinda into ude uyenze ngale ndlela fanele uyenze ngayo. Idevelope a lot of things apha kuwe kuba uyiphinda ungabuyi umva, ngoba kaloku if singabafundisa into yobana xa ungenzanga kakuhle namhlanje hayi uyifeyila, it means siyababulala. Asikwazi ubafundisa uku-accepta i-defeat for one time, that ikwazi yena alene from i-mistakes zakhe akhule ngazo. Funeka sibafundise into yoba lo mistake uyibonileyo uyenzile, funda kuyo ubheke phezulu, ibe si-step sakho sowunyukela phezulwana. Nkosi kakhulu mama ngexesha lakho. Nkosi kakhulu. Siyabulela. Siphinde sinibulise babukeli be-Whittlesea TV. Ndime nosisi Zoleka, i-guest speaker yethu yanamhlanje. Molweni sisi, kunjani? Sikhona kwakho right wena? Ndiphile nami sisi. Ndicela ukubuza uziva njani ngale mini yanamhlanje? I feel humbled and honored at the same time. Working home, like ubizwa abantu kanti bayayivaluisha and appreciating whatever that you are doing. Noba khange uye kubo uyothi ndenza u-A no B no C, but bayakubona through social media platforms, but babe interested in your work bakubize. Otherwise I feel honored and humbled. So injongo yale mini xa sokubona ngokubona kwakho ifezekile? Injongo ye-Women's Day. Oh, okay, ifezekile because abantwana bayagalavanta esithubeni, they are all over the place, but we hardly spare time for i-positivity elokishini. We live in a society exakekileyo. If you can go out ngoku kugcwele apha esitratweni ngabantwana bayaloyitharisha, but xa kuthiwa abantwana bagatharishwe in one place, then we can take it from there going forward. So into enoyiphawula entle ngale mini yanamhlanje? In as much as babe ndikhona from uqala kwe-program and all that, abantwana they are learning wherever they are. Teachers are working hard because kaloku indaba ye-literacy development iye isehla kakhulu. Like they are trying to promote illiteracy through ukupela, through reading and all that. So it's motivating ebantwaneni because yile nto ingekhoyo like iye iphela. Abantwana bakwazi ukubhala, like illiteracy development. I think it will add value. Nkosi kakhulu sisi, nkosi.
Ziphela kanjalo ebesiniphathele zona ke namhlanje. Othethayo ngokwakho Peter, ezone 2 ekuphumleni community hall.